Бисмиллах, валхьамдулиллах, аша тидам бинехь хӀора шарахь, хӀинца бараат буьйсий, таханлера буьйса ю-кх иза. Аша тидам бинехь, ШаӀбан ах баьллачул тӀаьхьа, иза, и буьйса ша лерам буьйса ю, тептарш дӀаяздеш буьйса ю, Далла къинхетам беш буьйса ю, доӀа деш буьйса ю бохуш, даржош хуьлу хӀора шарахь цхьатерра хӀуманаш. Ткъа вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, уггар хьалха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал ца деш цхьа а дитина хӀума дац шуна. Делан Элчано 23 шо дехна шен дахарехь, Мединате дехьаваьллачул тӀаьхьа 10 шо дехна цо, оцу 10 шар чохь мел долу хӀума дийцина цо. Ламаз эца ара муха ваха веза дийцина Делан Элчано, Ӏалайхи, кхидӀа дика-м дуьйцура, сахьабаша ша бохуш ду иза. Стигалахь доьдуш долу хьоза дуй, цо тӀам муха ластабан дийцина тхуна Делан Элчано боху цара. ТӀаккха иштта долу, деза долуш долу буьйсанаш Делан Элчано ца дуьйцуш муха дитина хир ду аьлла хета шуна. ТӀаккха Ӏеламчу наха, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламчу наха, таханлера берш, хьалхалера берш, Къуртуби, Ӏабдулла тахана, Ӏабдулла СаӀд, кхиберш, цара билгалдеш ду, иза цхьа а бух болуш сецца ШаӀбанна и ах буьйса, то есть ах баьллачул тӀаьхьа и буьйса езъеш сецца цхьа а хӀума дац. Бух болуш сецца цхьа а хӀума дац. ГӀийла ду уьш, я выдуманный ду уьш, иштта хьадисаш ду уьш. ТӀаккха оцу выдуманный хьадисаш или гӀийла хьадисашка вай дерза гӀуллакх а дац вай, я вай малх санна Бухари, Муслим чохь деана хьадисаш. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис муха ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, вай сийлахь волу АллахӀ вай стиглане вахь вурса, кхоалгӀа долу дакъа буьйсанна дӀадаьллачу хенахь, «ينزل ربنا», аьлла, «إلى سماء الدنيا», аьлла, ду-кх цигахь. Муфтис санна маьӀнаш хийца а ца гӀерташ, Делан къинхетам баьржа бохуш цу буьйсанна. Иштта дац шуна цигахь деана хьадисехь. АллахӀа вай стиглане вахь вурса аьлла ду шуна деана. Хоьтту шен лайне, шега доьхуш саг а вуй, доӀа деш саг а вуй, шега доьхуш саг а вуй, гечдар доьхуш саг а вуй бохуш, ша цунна гечдийр ма ду бохуш, АллахӀ Дала жоп луш. ТӀаккха и АллахӀа хӀора буьйсанна вахь вурш ву шуна. Шуна хаийла, хӀора буьйсанна бу шуна и къинхетам вайна тӀебурш. ТӀаккха и хӀора буьйсанна АллахӀ Дала хоьттуш ду шуна иза. И шен гечдар доьхуш, доӀа деш саг а вуй бохуш. Ткъа тахана мархи, оцу ШаӀбана ах баьллачу хенахь и буьйса билгалъян вай хьашт дац, и вай хӀора буьйсанна АллахӀ Дала вайна и къинхетам белла хилча дуй. Цундела и Дала бестина битина болу Делан къинхетам иза ца дӀакъовла безаш бац вай. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна билгал ца деш, дитина цхьа а хӀума дац шуна боху, шу Далла герга дуьгуш долу хӀума, цхьа хӀума ца дитина шуна, имам аль-Байхьакъис далийна долу хьадис чохь. Ткъа цундела Делан Элчано мел долу хӀума вайна дийцина ду, мел долу хӀума билгал дина ду, вайна тӀаьхьа дерг хӀун ду, тӀаьхьадазар ду. Вайгара цхьа хӀора шарахь цхьа хӀуманаш придумать дан дезаш дац вай. Цхьа хьадисаш санна цхьа хӀуманаш запись дӀасакхуьйсуш лела дезаш дац вай. Вай бух болуш ду, хьовса дезаш ду. Кханалора марха а цхьа билгал дина, цхьа а цунна дозалла деана дац шуна. Я таханлора буьйса а цунна цхьа къастийна цунах дозалла деана дац. Амма буьйса ю, АллахӀ къинхетам болуш бу, иза буьйса гӀаттар хуьлийла, Къуръан дешар, мел